Мына отырған кішкентай сыйлықтар өзіміздікі. Үлкен сыйлықтар Құданың. Түсіндің ба? Кішкентай сыйлықтар өзіміздікі, үлкен сыйлықтар Құданың. Тура мен кім қайтала. Алмады, алмады. Кішкентай сыйлықтар кімдікі? Өзіміздікі. Үлкен сыйлықтар кімдікі? Аны оқыды. Апа, мен қуанба десем, мына бала вообще қуады. Ол кәдімгі дей. Аняқтікі деп қояды. Аняқтікі сен қайын жұртың болады. Жалпы тұрмысқа шығады ғой. Иә, бүйтпеші айналайын мұхат. Екі арманы бар. Бірінші күйеуім маған ұрыспаса екен, екінші басқаға қарамаса екен. Солай ғой. Қара енді күйеуім уәде береді. Қайтала. Бүгіннен бастап. Бүгіннен бастап. Әйгерімге. Әйгерімге. Ешқашан ұрыспаймын деп уәде беремін. Ешқашан ұрыспаймын деп уәде беремін. Бүгіннен бастап. Бүгіннен бастап. Әйгерімнен басқа қызға қарамауға. Әйгерімнен басқа қызға қарамауға. Уәдемін. Уәде. Уәде бересіз ба? Уәде. Уәде бересіз. Енді сұрақ. Әйгерімнен басқа қыз көріп тұрсың ба? Жоқ. Таза аферист отырған. Так, осы болар Алланың жемегені, осы болар бір Құдайдың демегені. Міне ағайын, алдарыңда қол сауыңдар, нарын қолдың қыз жүрекпен төлегенідегі болады екен.